Curaçao Export Week ku nos ta organisá aki na Kòrsou. Kon ta bai te ainda? Te ainda ta bayendo bon. E di seis edishon a ranka sali ayera. Nos tabata tin e apertura ofisial parti meinta na Banko Sentral kaminda nos a splika kiko ta e desaroyonan riba tereno di eksportashon, kon ta bayendo, kua ta e proyektonan ku ta resultando for di e National Export Strategy. Ku a kuminsá ku implementashon e aña promé, despues di un aña di implementashon nos a duna un bista di kiko ta pasando i Banko Sentral tambe a duna un bista di desaroyo di nos eksportashon for di 2012 te ku 2022. Anto kon ta importante pa nos sigui traha duru pa pusha i pa inkrementá e eksportashon pa asina ei nos por bolbe trese mas mihó balanse riba nos balansa di pago. Nos tin kaba un par di añ ta mirando ku e ekonomia no ta kresiendo, no tin sufisiente eksportashon ta tumando lugá i dor di bini ku e strategia di eksportashon nos a logra desaroyá sektornan nobo kaminda e meta ta pa nos bin krea pilarnan ekonómiko nobo ku ta remplasá e pilarnan ku semper a karga nos ekonomia, den e kaso spesífiko aki nos refineria ku a para, e servisionan finansiero ku a haña un sla, turismo, aunke awor aki e ta kresiendo, pero dor di e pandemia nos a mira kon vulnerabel e ta, anto dor di esei ora nos tin otro sektornan ku nos ta pushando, e sektor di IT ta unu ku nos ta mira ku por fungi komo un pilá fuerte di nos ekonomia pa yena e buraku ku e otronan a laga. Esaki ta e strategia e Curaçao Export Week ta pa ya pa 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 tur hende por ta na altura kiko ta pasando i nan por siña tambe tokante tur e kos ku ta pasando. Tin hopi interes? Sí, tin hopi interes. Bo ta mira dor ku nos a usa e konsepto hybrid e biaha aki dus ku hendenan por sea bini den un sala i sinta vòlg e presentashonnan òf hasié di un forma virtual, di forma virtual. Bo ta haña kendenan ta skohe hopi pa e forma virtual pasobra bo ta evitá e tempu pa por kore drenta outo, bisti, keseinan. Anto hopi bia na trabou nan ta sinti así. Ta p'esei nos hasié tur dos manera. E parti presensial, bo por nètwèrk, bo ta siña konosé, bo ta kòmbersá ku otro, bo ta haña aktividatnan nobo por sali for di e tipo di kontaktonan ei. Pero e parti virtual tambe mesun kos pasobra e mensahe ta yega y nos ta purba di mantene e concepto aki den varios cos cu nos ta haci ora bo ta haña mas hende. Sí. Y kico ta e topiconan mas interesante pa bo mes durante e siman aki? Bon, e ta un variacion entre, laga nos bisa, proyectonan concreto cu companianan ta inicia, dus hopi informacion nos ta hañando di companianan, di innovacionnan, di cambionan, avancenan desaroyonan, pero banda di esei tambe parti di maneho ku pa gobièrnu, gobièrnu ta trae maneho, anto gobièrnu ta toets wak si e maneho aki ta bayendo bon, si e hendenan ta e tin akogida, kon e ta den práktika, den implementashon, dus e kombinashon ei ku tambe hands on informashon pa e empresario mes. Toolsnan ku nan por usa, akseso na fondonan ku ku nan por haña. Anto asina ei nos ta krea un dinámika, anto un variedat di tema ku e empresario individual por ta interesá den dje, pero kisas un institushon por ta interesá den dje. Anto un futuro eksportadó, un hende ku ainda no a pens'el, por wòrdu inspirá dor di dje. Jeanette Bonet, Curaçao Export Week, e seis edishon, kon ta bai te ainda? Mi tin ku bisa, nos a kuminsá ayera, awe ta di dos dia, ta bayendo bon. Nos ke hasi un yamada na tur hende pa esunnan ku ke sali bini, ainda tin algun lugá pa Marriott. Bo por subi inskribí, pero bo por bini tambe, nos ta kinanan. Anto tambe naturalmente si bo no por bini personalmente pa bo topa tur hende, bo por hasiel e virtual. Pero nos a enkurashá tòg pa bini. Mañan ku djabièrnè nos ta na Colab na Curaulanda Village ku ta un konsepto nobo di un entrepreneur ban bisa hóben ku a lanta e Colab system i nan nos ta bai tin e seshonnan. Pues bini pa bo topa un área nobo, un atmósfera nobo tambe. Pues nos ta enkurashá tur hende sea bini personal òf pa nan wak e virtual. Pasobra kon ta bayendo ku tur e hende ku tin idea tokante eksportashon, tokante kompanianan nobo? Kon ta bai ku e klima di inovashon aki na Kòrsou? Bueno, esei ta loke nos ta bai hasi awor aki, ku e strategia nan ku a bini di National Export Strategy. CINEX a haña un ròl, ban bisa mas envolví pa nos bai enkurashá nos hendenan di Kòrsou pa nan bai eksportá nan produktonan. Pues CINEX semper tabata konsentrá hopi di parti di invershon, tres invershonistanan Kòrsou i atendé ku esunnan ku t'ei kaba, pero awor aki tambe nos tambe tin e divishon kaminda nos tambe konsientisá nos ondernemers, nos entrepreneurs lokal kon nan por eksportá nan produktonan den eksterior. Tin be un hende ta pensa: "Ai no, mi no por bai ku mi produkto, e ta muchu chikitu," òf "No, no ta kla." Nos tambe yuda nan pa nan por krese den e parti aki, anto saka nan produktonan mas afó. Nos tin produktonan manera señora Toria a bisa awor kaba, nos tin produkto di IT ku ta hopi eifonan, pero nos a sera konosí durante di e dia di ayera ku sierto kompanianan ku tin fábrika ku a kuminsá eksportá for di Kòrsou, pero awor ku tin fábrika den islanan di region. Pues anto si bo no hasi tipo di eventonan ku bo no ta sa tur kosnan aki. Pues bijvoorbeeld nos tin Softex, tin fábrika na Puerto Rico, na San Domingo, Cpost a duna un presentashon inkreiblemente ilustrando tur e produktonan ku nan ta bezig kuné. Pues e tipo di eventonan ku ta laga bo ser konosí kiko e kompanianan privá ta hasiendo, pero tambe kiko gobièrnu su